suon ni tunggani namin do ilang baon namin nang sekalian do ni pasakara tamanon do mandalwara tunggaw rakta imamarga sagala alani hamu saluhud na pasanapi namin hula-hula namin sunipe kamu kami sontoro sopiga kami na roman na puto kami mula di ang kapatuturanin yan buru kami gabi situmusingin muna kami sibarutang muna alay pagkikyon na kapatupangan po namin so nila pinabula patupangan ang janalas maruha mo rin naman dalwaro namin na so nila nasinarkan namin siyang baliyani ang giyap po ay mayuton asa kami sa luna pamurong muna asa manduruk situma kami na kutapura-pura asa sa luna kami jakaburong dumaduma jalahut mamora kami tulang manitega somba namin doon tomat batang somba namin lang kuha muna si Raja ng Lola namin sa padugang ka na tuwa si Raja yung Lenda si Raja yung Gapati o tututupingan ni Hos matanyari pasat somba tomat batang pasat somba kamu si Raja ng Lola namin marhite ni Halo namin ng buwan apang dinawapuan so nito na tulang na basa na tulang na puso las maruha muna magdawasa madongan mo dati atong sonima asasaan daw sa kanaling na subo naman tanong Nunga satu pasat kami tu muapan nau pasat kami se nama suma amat tare bata se manupa makita mula jadi pengalaman tu tulang nami do na tulangan so ni mga madoan magati mo din naman na pesta kami ng bulu totong doro hamu na nahamanukul-ukul yung namiyon sangga matutayang nami si Turma akan ada pasaria di hamu tujuan narion dahulu nami son hata ni nama tua nama dokon lomak ina buluk sibijuang lomak suni babuan mana tu dia biawang baru na baru itu oleh bangalaka tu si mau dapotan par Saudia alani emang baru di masa tikyon di Roma kami pasahaton ulos pasu-pasu tu hamuna dia kaburon nami hatali nama tua nama dokon boras sipir nito di pihak di pingga pasu kami matong mangulasi dia kabar muna tu hatta mapasahaton dia kapasu-pasu amang pada nami naing roh kami pasahaton pasu-pasu marhite ulos nami tu bawor namon bana mangusi na bartusi Hey!
Tidak hendak melakukan tidak tepat selatan. Tergantung dari setia ke separuh melakukan. Di Tuhan parhorasot dihita saluhutna di bagasatikyon rodohami na perjolo sian huria na paduahon sian punguan ama na patuluhon sian punguan ina di
Muna digokon jojo muna nung tibak hamirosyanon ima sian huriatay tunglas rohanami sada keluarga na baru ima na majalo pamasmasuan parmangan saripion sian tuhani marhite na posona ibagasan ni dohod doha bitoktong sian huri marlas diroha dihalalas diroha nami amang ison adong do hubuat kami songon silua nami otik susadiai las marhamuna dina majalo asa bintang manar narumiris tu obun nasumorok di pengantin setu buma anak riris baru petorok matuto songoni majo sahat ni hatasian hami mardongan mauliate pasat temu majolo iman songon anggaran di huria Allah pungan ina hon pungan ama huria sa nama ngopongan ama san oh ya oke Holong na buhi kamar pungu di pugu yang namanon ima marbocir nunga macalo paso-paso parumay dohot beruta siang doloni garejay jadi hampes yang arisan situ orang baru bebere do hami makalason di pamasu-masuon di anak dohot parunota di sadarion songon anggaran dasarta nunga di pakumuhami jadi songon dia penoni nunga takas di potohamu jadi panggiluan ko seprius dohot parumen bigay mo manakin hata naung di pasahat pastor di pat di gereja kamu may di ulumu unang marbada-bada mo setong ma iwatamu di gereja walau ada persoalan ulang ada mulut na parumen walau semua orang musuh-musuh sudah tolong jadi seonima atas yang kami arisan situ orang baru bebere semoga berbahagia mauliate majuina jadi itu sangguban nami atau saya Tuhan kama na mga rabot hita sa luna asa sahat solu sa tumitian lele kita pangulu sa isluhut mahita sahat Tuhan moraut panggabihan lima siyan kami punguan ama punguan ina siyan huria dohot siyan punguan negola natin itu orang mau lihat ma duduran muna lima huria punguan ama punguan ina nang sumunima dengan nabi sa arisan ni situ morang si pitu ama amang pangulah nami nang punguan ama punguan ina biar urumuna tempat jelas rohan nami di batu do kamu nasi sadalas di roha ita itu ino dapat teoriun nakining dinaman jalo paso-paso pardongan saripeon anak dompon ni huria sa pagcuruna di pak tutuk kamu usaha tutong ada jalpun namin na marap pagjualan pasahatun ima marhite sada ni rohamuna tu habisuhu marhite akka nabi nemong karandasar di huria pungana mado punganina lalu semangihut dobi musik ima ende puji-puji atau Tuhan ta nagabetong poda tu anak kon nami ngiyak ma akka ada pujian mana ada sipasingon na pinasahat mo boy diingot yan akon nami di pardalan nirmatang kanan ng baron asa nagtartutok na sida di madalani aka gancang hidupi sidalan na sida di rumatang kanan sida oras ma kami di naman jalo di aka sibay na muna lasagi masulot ma di pikiran nami hulahok kami aka hata doon aga edi na pinasahat muna so ni manang tuhamu doon namin sa arisan si tumorang si pituama hidog ko na tiya manami dangadong atong inan nami ilasrohan nami bayla di bayan maberin si tumorang in napi nyala na doisi Allah alayang kaya matutu marhidak kamu nang sada na pinasada di dibata ama dohot ina tungtong dohamu gabi si tumorang lasrohan nami na pinasamu arisatay tumajuna arisatta atong sunguni badahonon nami ito hamu saluna paulahuria punganama punganina arisan na si tumorang oras mahami ba sunguni itong akagacang mumurmo mga liapoda tuhami si jalang kami dahot huria ng pungan
ni situ orang situ drama. Hula-hula niambangan rajai sagala Nah itu nami ma raja di rumah nami raja marga sagala dok dekat tulang nami. Dan namang musik pada umur. Kami dapat kamu na boda sultan itu orang ipas doa untuk hulu nami rasa ibu bulan nami sidak putih kami kami jalan horas. Jadi mulia seolah harbu sipir ni tondi. Ima tutu. Mangido partikia kana sa digor hami jo akara jadi bisba maruan nami. Gabi tu lah, gabi tu lah. Jadi semua ni mani hamu na raja di paripasan ni boru. Silonggom na sina. Ima. Bola tuk semua ni pe. Haroro nami amang boru marga situ morang. Hami gula-gula marga sagala. Makalas sa pamasu-mason ni boru nami. Hatan ini ada tuan nama dokon si titik si gopa horong les ni rumah. Mula tuk semua ni pe. Godang manang otik. Harbu sipir ni tondi. Perhatian ni pasu-pasu na nang pasaton nami tu guru nami lo hela nami. Saya godang madi hita pinasuna. Asa pir poking bal-bal pasalongan. Pir matot di muna sa luhut na. Lucu-lucu akapas samo. Asa sahat solu sahat tu wortean nung abe sangat kami di jolon di bagas muna na marapang na marjolon. Sahat mahita tu bang gabi sahat tu marhorasan. Jadi semua ni mamang baru naik pasaton nami mah harbu sipir ni tondi tu hamuna. Amang permusin nami nama to. Besok kami naik pasahaton harus sipir ni tondi. Tu pamurun nami marga situ mora. Banyak kami Si jalan tanda bersedia.
Alasan dari hari nanti ni bulan nanti nangga ima nang sikok majalo pasu-pasu padong asari peong ma ima buru muna nagabe parumen nami anak nami nagabe helani raja di bawah sa tinggal lasarado hamu tutulang pada bentuk kami di pukul yang lama di sibagan itu namion nas diru temu tulang di pasat tamuno di angka sinuan di tulang nami ima berhite boras barbuepir asa dapat matong dihabis sama pandokon di tulangi asa pir papok ibal-bal pasalongan bir betul-betul dendam itu jeluanon lucu-lucu dan ada kamu kasih hukum betong di bawah kamu Tuhan ima deke tio deke nagancang deke sahat dan naik upah di tulangnya non di dikina alinggiak metutu asa kacang dihami barita gabe kacang barita horas sama dihami kanuli saat tadi kamar hite dia kata yang muda dia katulang nami atau mudah nami matulang surhata di nama tua nama dukun asa bagot nomor hatu dulu waktu marupian Orang sama dengan bergelar muna itu orang di nama Jalo. Di tempat nama dia menghulula nami. Raja berkasar. Deputi gabe jala horas. Alai tulang di bawah santikun kami pintu ngengok. Doa kami nak itu orang diumpulkan apa perjoloi. Di roh kami marsum basiu. Todo pamuna raja nami. Alai hata nami doa kana manot tertulang. Mohon pintuk sohon dia doa karunai mana bentuk kamuna. Kujunas marohani rajai dia kada majak pada ronami. Hata nama tuan nama dokon tulang nak sudah puluh nasa sakok jadi balia. Nak sudah ada dan sebarang nami tu hula-hula. Mau di pesi nami sesadi. Ada ni raja nami mengarade bah kamu. Pandai. Tengok kami siapa? Ada orang sesuruh kamu. Alana sangap. Kubingnya SMS. Pandai nami. Main musik lepas musik. Ini agak maju jo, baca salon turun naik.
adu pamuna di bagas tikyo tusong ani peda katulang natulang na buhay tarpatu pahami sama palasan rohamuna ya kahurang nai dan nami matong mangi datang yang kutuhata perdengga basa ang giat marhita dia katangyang ni raja ni ulola nami tujuh dalam tudenggan dia kada pasarian nami boy pesta di pesta ulola nami dia katulang boy musuh tamasya musuh patupan nami tuhamu saluhut na raja ni ulola nami atau dohon masawan hata ni nama tua nama dokon titin na tino pamahodong nas di rumah tu sono penaboy terpatu pahami tuhamu hula-hula nami tuhata mamanggo hidak kapasu-pasu tutu mau tupak ni hora anak ni raja rohamu tutu akka pahok punya kenamora ima di naroha mu marso tu hami hula-hula muna mergasagala do akka hula-hula nami ima marisi harbue pasu-pasu ni di bata harbue ima sering ringgit sitior suarai dohon matutu sahon hatan ini tutu nomor dokna sepak nomor halto dia gak nomor meang horas do hami di holam muna na di pinasaan muna to hami hula-hula muna bugabi na di hamu amang baru na mga nuaing pe asa di badari dahami to holong nami tu baru nami dohok hela nami song-song ni Dakpala masuk na si Men. upas-upas dohot marmen Iya, ido. sada bahita Meningkat. ono terus satu lagi mbak gabi batulang Tole, pulong bemang se. ono gabi menurut semua ni jadi semua ni mak na somal di luar namian don na hubuat ton Ido, pasti. bolo na somal di son boy ma ate mangikut asa di pasahat tami holong nami tu buru nami do hela nami song semuanya mang buru nami nama dua do na buru nami asa mangalak ka maju hamu tujuan kamu dah arahot Gabi. asa di badari dahami do holong nami nomor buru do nomor helai tu buru nami asa di pator hami do nasida baima idena ideni Ado. guru tu tiap bulan ni bodoh dia nak membuat pasar ibu
Kasih tanda dengan ada, semua
Sahali magkumalateo manok katata. Inaroha manor termasuk hamsa mau pas. Arriba! Rohatta di Partikyanon. Anggia matutu dilas ni Rohatta di Arisadarion. Dilawat Tuhan matotong kelas ni Roha di kita 7 Narion. Nabuhay terpasa nami di habunan dua buru nami doh hela nami. Songone dia mangboru nama tua. Hata nina tua nama dokon. Si titi si gopa hurung les ni rumah. Malotong songone pe. Perhatian nilas ni rohani hami hula-hula muna marga sagala saya gudang ma digita pinasuna. Pasatang partiknya tu hamua. Mulia tema di hamur raja ni hululan nami saluhun nambah modoran ni hululan nami nanyambang. Di bagasa pertiknya tu lungatung roh hamu dia kamar meme. Saya giat mal tu mar meme tu dinyara mar meti di boru me raja nami di hami yang kamar kendeng muna. Atau dohona mason hata di nama tua nama ndak kena sabagot nama ratu dulu marupian. Oras mahami yang kapar gelega muna di situ orang ina manjalo ditambah nama di raja sikap yang kada mangalaya jadi naroha tulang tasip puli mata tortate gabe amang pada nami naik si pulun nami dan kapal turun nami do raja di hula-hula nami hidup na tua-tua di samo seret na tiyo di baligi panatapan na baik namang dihami kotak situ tiyo padua mutu kodak kasatan Mulia di Tuhan parora sumanang kita sa luhut na. Tuamu rajai hula-hula nami marga sagala di namar hamaranggi namar dongat sabutuha mar dongat tubuh nang sungonema di namar hula-hula di namar boru beri
langsung ma di nama raja na tua-tua pamarenta pangulahuria na donga sahuta naro siam Medan. Amang raja nami iya sasahap muna tutungan ijabu nami na marapang jualon bukon na kinong tau duruhon ima boru munai nagabi parumain nami anak nami nagabi lamuna dan amanjalo pasu-pasu pardonga sarepeoni kapal coro di Tuhatta marhiti na posona dison hupas hatta mi mari songon di haroromuna lau pasangap pokamuna ima indah halas tuhot aik sitio lau songon ima namar tanggo-tanggo sosadia nang songon ima kerajaan nami na tulang nami turu-turu nusi panganon na boy tarpas hatami di haroromuna mendapotok kami pamurumo anak di situ orangon ia tung diberi kamu akan di met-met na dan nahuarit kami iya mang nak sumonido na boy terbaik kami di pangiduan nami ba disibenon nami urilas marohamuna di nama jalo iba nasyak kami pamurumo anak di situ morang badonon nami sohatan di situ dua bagot ulawar hal tu dulu narobean oras mamu sirajulan nami salung ado uluran na ba stugabi na mami pamurumo anak di situ morang di nama lihat sudah po itulah salam Marsijalangan mahita. unang ijalang hidup kata-kata dari salah nginani Maka tayo may tamang baro. Mauli ati maju mulut apa sahat tutuhat na pardengga basay. Ala tontong dilion di kita silas ni roha. Terlumubi ma di hari nauli, di hari nadenggan, di hari nabedion. Ima di nang mancalo pasu-pasu pardonga saripion. Boru nami dohot hela nami sa tuhat tamar hidi-hidi na posona. Amang boru hela dohot to boru na burjo. Dilas ni rohanami na dudua rodo kami pasahaton songon dekke simudurudur dekke namokmok dekke sitiyo-tiyo di atas ni idahan laklas ima padadahon las ni roha molotung songonope dekke na boy terpasa nami tu hamuna hela nami doho buru nami sudema hamuna namar hamarangin na wadongat tuhu dang alani bolit manang natuis hata ni natutuan nama dok si titi si gop pahorong les ni rumah molotung somonope amang baru hamu seluruh na keluarga besar situ morang segudang ma dihita pinasuna sahat sulu sahat tu vortean di pasahat tami dek ke sitio tu hamuna sahat mahamu tu panggabian sahat tu parhurasan sidok boti hami marsi jalang akila salah gabe jalan horas tulang di na pinasamu ima dekke upa dekke madok wala na mahita pamata parning basay selat kini basana bohi tamarpunga paradikyon ima nilas ni rohanami ima di nama jalo perdonga saripiop kamu siat kuhata marhiti na posonay ison rodo kami membuat dekke na gajang dekke na mokmok kamu kami siat tulangmu ima naro siat sanggul asa songon hatan ni tua madonokku bagun naman hal tomin na jaga dan kerubian horas mamu nama jalo ipasipas mami na baha putima tutu horas pahami tulang nami si ite na pasahaton ima dekke upa tu beri muna kami madiho bere doh boru dunga takas nakidia kana uli dia kana denggan di jalaho ima pasu-pasu pardon sariteon selani rodo hami tulang musudi pasahaton dekat tangiang marhije dia ka ulos deke sahat do deke upa di sawan pasatami do deke sahat mada ululi saat dia kana denggan soni nang dia kasih dur-dur na buntame siapa tangnya tio mau dur saga mau dur tua asa jupang dia kada jalah mau dapot dia kana luang terlebih na mau dur to dunia na to dini baru mau sudah nama tulangmu dia kana dipuli makulin tatagali hawan pamaluna tubuh anak pangwaramu jala baru mati nurona haras salam tulang kai mulai tulang nami erajai si manalu gade rohamu tutu tulang dilas Agosto Masuk
sisa da buru kita ima di buruta buru sagalon perhitian ni ala naung di jalo hami sinamot manang tuhor ni buruta na kudangi dang alang rohanami dang bagion nami tuhamu na tapi otik manang gudang halasok kita may hata ni tutuan na magdokon asa si titit si kopa burung les ni rumah molotung sumanok penabuitar bagi nami hami ang idolimo siap buruta buru sagalon segudang ma dihita pinasuna. Jadi songonima di hoburu hasiat buru sagala nung ngabe di pasahatami tuhor mi tu hahaduli nami ima tulang ni na mga lappo si jalo titim marako nahu maksud di sii setiap rumah tangga pasti ada percekcokan atau perselisihan. Idola patanna dinauhoi pasatan istinamot manang ng tuhorme. Bolo adong pergunjingan manang na percekcokan di keluarga besarmo sotong piteroho tugagas ni omada patang de dang ngolo kami macaloho saliling so di telepon kami bapam no si manaluon dangolo hano cal koko alanido oddo bapamda jadi bolo di jolo nami wo hot mahu pul sagala alai bolo law hot jolo ni natutu mo masih manaluan bapur manalu mo jadi dia aha na perlu jumolo ho tu bapam si manalu dah so ngani ma poda ku di hoburu hasiat mole ate ma pasak ma tuang mo Ma di tuhatang lasin roha ma dihita terlumu bima dihita namarha marangi di paradaturi habi matutu ima keluarga besar Manalu ima tulang mang nasi jalo titin merakut alai bakko de dek paradaturi nakin dek kamarga nami nunga dibutuhamuna so kami mendukun hadu dimuna di paradaturi ima keluarga besar Manalu ini sanggaring nang nagkuruan sinukum marga asabino to partuturan nunga takas di basat tamu di hami ima sinamot nagudangi jala hami pe di haduli muna mang natulang si jaru titing maraku nunga tung takas dia kas doranami sialani ido tutu senggia mada karen mahudon songon dia ka pangiduan terluwi dia kata yang tahu buru nang tu anak na tinongos ito dinami ima na pinupos nami ima diri nami asang dia jupang dia karina moton na jinanahan dapot dia kaniluan asa gabi kaniluan na sinur dia karinahan so na pinasa muna di hami ima sinamot na gudami dia kala sinuruhan nami si doron nami ma so padukan na matulah sa dangon taho di silang oras do hami ang idul dia kana majalo pas mahamu dia kana mangalian alayon adong sidonon nami tuburu nami do tubere nami tuhoy na songon padok ni bapa natin hami tetong da songon ni sidonon nami omma ari noli ari nadenggan ari lasinirhata di parhok ripeo muna do tubere nami lima istegon nah seteruslah marsogot yak kahaduan dihamuna boru nami bere nami ati buha adong masih jelo masih pudi dia kaparohau dihamu unen torlau tutu bapa mereka segala dah iso tuhan jala telepon nami belengkap jadi songni mantu bere songo padukan nama tua hot pesopoin na tinahot ni ulang-ulang tung na boru sagala pe dia lapo tong de boru ni tulang mang na boru Manalu dah jadi maksud setoroh tu jam ni tulang nah jadi somna tarimoy ma dihamuna raja ni ang giduli nami takas yakan linggan di pertemuan te basatarion ni matari buruta dohot dari nami senja matutu gabi kanulana sinole kebenahan asa barita gabi baritaro Rasmiroha dita duak karino ton nyiman nagabi buano ni buruta dohot berita so ni masara nami marunga mula Mola tema
Amang permusik nami Grabe. ala neng marsi jalan amang kami doho anggido hakadoli liga tutur. Iya,